Thank you for inviting me today, ここ招待を受けて本当にありがとうございます。 President Motoya, 元谷会長、 Excellencies, それから dignitaries, 殿下の方や皆さん、そうそうたる方々、 ladies and gentlemen. 紳士淑女の皆様、 Sri Lanka and Japan, スリランカと日本ということをお話しますが、 I call it has a very special friendship. とても特別な友好関係であるというふうに言えると思います。 Our friendship 私たちの友情関係というのは、goes back over 100 years in recorded history. 歴史に残るだけでも何百年にも遡りますし、 From starting to bring the Theravada Buddhism to Japan. を日本にもたらしたということもあります。 And the other highlight of the Sri Lanka-Japan's relationship was in 1951, September 6th, when our then finance minister talked on behalf of Japan after the World War II. 第二次世界大戦後に、ジャバルJayabadana. ジャバルドナっていう大統領が当時は財務大臣だったんですかね、日本を擁護したという、サンフランシスコ和条約。 Yes. Actually, we just celebrated 70 years of that speech just last week, September 6th. 先週その、70周年を記念して、会を催したところです。 So Sri Lanka and Japan's relationship has been a special one and is very strong. 非常に特別な関係と言えるし、非常に強い関係です。 But I thought today I'll give a different dimension, ちょっと違った次元から、 talk about the recent geopolitical 最近の地政学的な and the strategic importance between our two countries. から両国の関係を話したいと思います。 Because the friendship and the economic 経済という relationships, 経済関係というもの cultural, ありますが、 etc., most of ありますけれども、 Japanese know. みんなほとんどは日本人の知っているところであります。 I think Sri Lankans are the 11th highest immigrant population in Japan, though we are only a small 日 country. 本で11番目の日本に移民の方がというか、来られている人が多い小さな国としては相当なスリランカ人が日本にいます。 Though we are a small country of 24 million people. 2400万の人口の小さな国ですけど、日本に来ている人の割合は11番目に多いと。 Also, there are more than 50,000 Japanese who visit Sri Lanka annually. 5万人のスリランカ人がまた50,000 Japanese in Sri Lanka. Yes, はい、日本 except 5万人 2,000. ごめんなさい。その日本人がスリランカにおります。 So today my topic is called South China Sea and the Sri Lanka strategic location. クアッドと南シナ海とスリランカの戦略的な立ち位置というお話をさせていただきたいと思います。 So as I mentioned, Sri Lanka-Japan relationship is not of mutual 私 convenience, の両国の関係というのはお互いの利便性のために成り立っているだけで but の of ものではなく mutual administration. お互いに尊敬し合うという関係の中から成り立っております。 It's not based on economics, politics, or geography. 経済とか、それから政治とか地理的なことだけで成り立っているのではない。 And as I mentioned, we have many commonalities 見ると私どもとしては非常に with the culture, values, the teaching of the Buddha. それは仏教、仏の教えというものを共通に持っていくことで非常に似通った価値観、文化というものを持っているということです。 But the most commonality, I feel, is the compassion and generosity between our two people. 私とも両国の人民の間には寛容さと慈悲の心というのがあると私は個人的に感じています。 So South China Sea そこでちょっと南シナ海について is something we've been talking about 今 as a result of ですけども、 China's economic rise and the defense 中国 capabilities, が経済的にもまた軍事的にも台頭してきているということが一つ背景にあります。 North Korea's capabilities, 北朝 nuclear, 鮮は核兵器を持ち、またミサイル能力も高めています。 and China's claim to でその中で中国は many islands in South China Sea. この南シナ海に点在する多くの島々に領有権を主張しています。 So if you look at the slide on the right, ちょっと右の方を見てい you た see だ the くと、 South China Sea
And then you see those small islands シナ海の間に that has a たくさんの島があ circle ることが見えると思いますが which are being contested. でたくさんの国がそれを競い合ってるんですね。 So this is from the top, from Taiwan all the way 台湾 down. からずっとこの線が降りて、And the left-hand side also shows some rounds, which are the contested islands. でこちらの方の半島の諸国とも、競合しています。 So what's Japan's real answer? で日本の、本当の答えっていうのは一体何なんでしょうか。 FOIP, Free and Open Indo-Pacific, and Quad. ホイップとクワッドです。ホイップというのは開かれた自由で開かれたインド太平洋戦略ですね。とクワッドは4カ国日米豪印ですか。オーストラリア、インドの4カ国による体制ということです。 So with FOIP, Free and Open Indo-Pacific Sea Routes, シーレーンの自由に航海できるようなまた解放されたものにしていくということ。 the three objectives were ここに3つ free navigation, けれども、一つは航海の自由、 connectivity, それからお互いの連結性を高めていくということ。 and the commitment to stability and peace so you can have fair 平 trade. 和と安定性ということに貢献をしていくということですね。 So Quad. これがクワッドですけれども、 So if you look at the Quad, 見てお分かりの通り、 I'm sorry, go back one. So now, if you look at the, ちょっともともと if you look at this screen, Sri Lanka is in the middle. 見てもらうと Sri Lanka is in the middle, and you can see the sea lane. このシーレーンのありに真ん中に位置しているというのが分かると思います。オーバルで囲んで So as the ambassador talked, you got to go to Europe, you got to go through the Suez Canal. スエズ運河をやはり得なければいけないわけですし、 80% of world's trade, surface trade, goes through Sri Lanka. 海面および陸上面の特に海上での交易の 80% はスリランカを経由すると言っても過言ではない。 Now let's look at the Quad. でここでクワッドをちょっとご覧 Quad also, when you compare India, イン Japan, ド、 US, 日本 and アメリ Australia, カオーストラリア、 except for the Pacific trade between Japan and 日 US 本とアメリカとの、太平洋での交易を例外として、 and Australia and US on the Pacific side, それからアメリカ合衆国の太平洋面ということを all the other trade goes 他 through は全部 South China Sea through Sri シナ Lanka. 海からスリランカへとこう流れていく回路になっています。 And in this day and age, 今日に these super containers don't go from one destination to the end destinations. 一つの目的だけ地に行くだけじゃなくて多数の目的地に、向かって They always have the transshipment すで point. に、コーンとの、コアッドのこの、友好関係というものに守られている。 An average container gets transshipped at least once. 平均的な国というのは少なくとも1回は、そういった中で貿易をしている。 So now that's the world map of the sea lanes. ですけれども、シーレーンで描いてつないでみるとこんな風になります。 So we can see the lines coming from Yokohama and that's going across. スリランカの方にも向かっているのがお分かりになると思いますし、 Actually, the lines that are going on the Indian Ocean, インド though 洋 it's に出てくるシーレーンというものは、 though it's one line, the volume is much higher. ボリュームは他のところよりもものすごく高いものがあるというのもお分かりいただけると思います。 So Sri Lanka, スリランカについてちょっとお話し a します。 common perception and myth. Sri Lanka こ is の中で思われていることと、神話では作り話ですね、作り話ということをちょっとまずお話しさせていただきます。 Sri Lanka is tilting towards China. スリランカは中国寄りじゃないかという、Yeah. 思い込みがありますが、 But I want to tell you that's only a myth. それは本当に作り話です。 Yes. 神話に過ぎません。 Yes. And sometimes I have to say this. Journalists like to sensationalize this. そのことを、センセーショナリズムの中でそんなことを言う人がいるということだけです。But there's some truth when
a country does not, or even a personal human being, does not have enough 国民 options, でも一人の人間としても、一つの選択肢だけで満足ができないということがあると思いますが、 then you are forced to choose from the options you have. 自分が持っている選択肢からやっぱり一つ選ばなければならないということがあります。 That's where the Paris Club comes into それ play. がパリスクラブ、パリクラブっていうふうにですかね、というものがそこに登場してくる。 Paris Club パリクラブというのは、 is the Western lenders plus Japan. 東の、西洋の、日本に対する貸し手たちとかが入ってるんですけども、 There is an unwritten set of rules, basically 彼らはいろんなルールを設置して、 understanding that 基本的には to lend, it has to be based on the IMF, World Bank prescription. IMF と、世界銀行の、処方箋というか方向付けを必要としております。 So it's like saying when somebody is ill, if you don't take Western medicine, you cannot take Ayurveda medicine. だからちょうど西洋の医療を、受けて治らないんだったらアイルベーダーを受けた方がいいのと。 So then you're forced to take that prescription, which we all Western economists know what it is. 大体欧米の、経済というものはいつもそういうふうに処方箋を押し付けてくるということがあります。 So, how can Japan be involved? で、日本はどんなふうにここに関わっていくことができるか。 And how can the COD and the FOIP and the balance be more effective? で、どのようにしたらもっとバランスというクワッドにを、もっと有効に働かせることができるか。 Engaging directly with Sri Lanka. それはスリランカに直接関わってください。それによって、そういうことが達成され And る。 how can we do that? どんなふうにじゃあできるかということですけど、 You can get involved with direct investments on public or direct investments through private lending. 公共分野で、公共セクターでやろうと民間セクターでやろうと、まずは直接投資という形で関わることができます。 So the mega projects, just like China has got involved, ありますけれども、中国もそうしたことをやってますけれ ports, ども、 solar, wind, それから LNG irrigation 太陽光風力発電、それから液化天然ガス発電と、オイルリファイナリー、ですか、石油精製所ですね。石油精製、はい。 so this is through. それから灌漑ですか、灌漑イリゲーション。はい。 So normally Japan system is JICA is very involved on the public side and JBIC on the private あ side. とは JICA がから、JBIC、ジャパンバンクオブインターナショナルコーポレーションですね。Yes. 日本、国際協力銀行があるんですけど、それは民間分野に、関わっていきます。 Now the newest philosophy that the current government is pursuing is the PPP model, private-public partnership model. で現在、スリランカでも世界でも共通ですけど、3P モデル、公民連携ですね、パブリック・プライベート・パートナーシップということで、こうしたことを施策を進めています。 And how other ways can Japan and Sri Lanka build confidence, academic scholarship, exchange programs? 経済だけじゃなくて、いろんな奨学金であったり、そういった学術やビジネスや、軍事面も含めた協力をする、関係強化が図られていくと思います。 On the public, business and defense levels. On the public, business and defense levels. 公共分野と、軍事分野、防衛面と、それからビジネス、3つの面においてできます。 So in the new world, when balance of powers are changing, 今現在、世界のパワーバランスというものが変容しているんですけれども、 a new world order is 新しい世界秩序というものが立ち現れつつある。 and economic influences are 経済的な影響とか、 a new way to look at some of the strategic locations is to be involved directly, not with partnerships. で戦略的な立ち位置というのを見極めていくのは単なるパートナーとしての付き合いだけじゃなくて、
本当にどこと直接関わっていくかということが大事になります。 So I want to share some information. そこでちょっと情報を共有しましょう。 You might be surprised. ちょっとびっくりすると思いますが、 One of the most recent surveys, 一番最近の調査結果では、 Japan was the most popular country by over 20 percentage points in Sri Lanka at the grassroots level. スリランカでは草の根のレベルから日本というのはもう非常に人気のある国である。 Also, I'm sure you all have heard about Sri ま Lanka. あスリランカについて聞いたことがあるかもしれませんけど、 2018, 2019, 2018年 Sri Lanka was actually number one, スリランカ was は number one tourist destination 世界の観光の一番観光地としても有名です。per the New York Times, CNN, ニューヨークタイ and ムズ Lonely Planet. とか、ロンリープランといったメディアでも取り上げられています。 We are thinking of visiting Sri Lanka when things open up next year. 来年、物事がオープンになっていく、コロナが明けるとですね、 We had the beaches, 素晴らしい浜辺がありますし、 we had the safari, サファリもできますし、 we had the ecotourism, からエコツーリズムですね。 we have World Heritage Sites and cultural, 世界遺産のいろんな文化遺産もあります。 but we are also the Ayurvedic capital of the world. アユルベーダの世界の首都でもあります。 So please consider Sri Lanka スリランカのことをどうか旅先に with the hospitable people, friendly and hospitable おもて people, なしに満ちた友好的な人々です。 and with the Sri Lankan curry, they'll be ready to welcome you. カレーは皆さんがお待ちしております。 Thank you very much. どうもありがとうございます。